Good morning guys, hangke lamsogo haina hai rongna ani video katalo hangke video kaito onek dinom kha hepano ani time kering bagi ang video upload kai mele ang thanga hangke naitongdi an video no soya kari paya sangjora hangke singtabok thanglai tongo kokborok dini sing kaisa NGO nyomo bangi khenyani bagi sing jasok jakamun bagi singtabok packaging nanyani thanglai tongo sikka bobono Jaman cak ang rong punung nai an video na nai tong di naro khalugui payasak juroti. Guys, kokborok dini bagai packing paper telang kena pai jak sing tabok gari o dai tong iko. Ini tissue paper, packing paper. Bangi kena bagai. Tabuk kena sing packing paper rok na bai aku bai nai sing pirok lai tongka nogo. Nanti ko tung mani. Reng ka sanong kutung ma. Ganai tung di payasak juroti. Hingke omakino next day o hingke sing taboke lairo sulai tongo pal ke serong bo naharka oro kawo total kawana 700 total kawana lairo hingke sulai tongo yo nachang natoke yalak buribo kaham klai nai asikeno klaiman bo isire rok phano sirano phat samung kedung mangsi gen nai tong din rok video no paya sak jorotei nelene sing teibo sing awan bangyo tamo ro amorok nalene genaro khalogoi nai tong di video no paya sak jorotei Tere rok ba sakainya tongthok jak laijak oma hai rok borok pal khema khai kyang ge asakainya tongthok jago tere rok ba haino Moke goria mairo soklai tongo somna ni bagai bangwi ni bagai payang obo Belakina rongbayo sinaran cherai rok cherai simna singbrok no mairum songna rok ritang na rok jota bebak no phurungo hani bagina borok bepak no rungo mairum songna rok singburi rok gangke jota rungna nangona mairum songna rok borungna nango sanya rok borungna nango hani bagina sing cherai simno phurungo borok tawo khina Dana bagai picking selamnai pokok mas pokai jago sekawa total 500 pasota okay Asuk gabang mabangi di mana hai hininya sing sirai rong no banai naka spal ke selam ke nanti nempai tanah hininai mungkin nai tong di kei ko yang sing bo selam lai tongo jaman cak sing bo askena speed kai klai lai tongo yang medam sing bo tinjan tongo gasang pal ke hekino kan lai tong pal ke sal mani amo ole ang kui ko no hani wan chugo jesa ko pal klai nai samung klai ke asanya aram bonango top tong thogo nga datino papayo hani bagina singkai jesa jaga phano sing pal ke klai ei samung klai leo samung mo datin pai thango nanti ko mo bisis time se nang lak srap ke se pai thanai singo mo hai picking rok kaise yang khanya ringena ngai iko tabok sang ma first time klai na yo de rungai thanga hangke easy se haino daktino pai thango kokborok sal 2026 belakina palange top tong to asuknya hingke na di ko tabok kina sing tabok oro joto tayari kina ka lairu subai ke amai mo sunya naka hingke jaga tong badam kasu badam kismis tai hasing hingke sing mo joto mix khai sing tabok klai sinai hingke first na sing joto no mix khanya nai abun pore sing phannai iko naidi ang o jaga joto no mix khai nai bebekha hingke sing tabok kino phanlai sinai Nadi ko mix khai paikha guys je janai tongnai comment khai di share khai di like nadi ko sing khlai buru wahai no pal ke khlai tongo jotoni no jani ja ke khai buru wahai no pal khai ke paso tang komina bisima rok sai thangbayo amon bagi sing tabo pal ke khlai tongo bel lai khina tongthok yang bahai no ke ko sing kokborok de program ni bagai sing mata bo khlai tong bangai kai tam nai sing 200 mo khai kana
tong potai ko mana total 500 khai ro hana nango belai khino kobang ma goyang te all tek khaije ko gesing o jaga o kismis rok narkel rok ko mana rojak tai ro tong ko bangma ge sabo sabo kobrok deo phainai sawi nei bangi rok thuska comment ke sali bahai nadi ko finally sini bangi khamani complete ka 5000 ni bisi or khaisaka hingke sing tabo hingke khai simik lang thansinai khana morning ko hingke sing ruknai nai nai to ko ma ngai to khai berai ton hingke belai nai thona hingke nadi ko belai khina kosta mangka bisi marok wasaka insaka. Good morning guys, finally ko sini awan bangi muni paikha tini kokborok salni baginai omokha half or dek rugmi paikha taptai or dek rugnai 500 to ini mar nongnai awage sing picking khalai tongka bangi pal pal ki ko serai ro tongo joko daun nai maka bangi tisu paper dalai dong hingke tini ni jorte an video oron mathak jaksinai hingke norno pathak jara an video no joya kali nai tongmani bagi norno belai khina hambai hingke tini to daktin basamani pra pra bong jak na plata